Kus sa tulid siis ideele, et minu nägu jäädvustada maalikunsti ajalukku? See on mulle väga lähedane sugulane. Ja... No sul on neid terve kari neid sugulasi. Ja väga hea allikmaterjal oli kõva tähendab, millest saab maalida midagi. Et ma olen üritanud, noh, nagu kunagi ütles Rein Tammik, et kõige vanema räpakuma vennaaegse ajalehe foto järgi maalib hea kunsti ka väga hea pilti näha. Aga ma hästi tean, et see on ilu jutt, ma ei usku seda. Peab olema nagu hea valik materjal. Ma olen just nagu personaalnäitus on nagu maratoonari leegu. Et ei ole näljaks sul küsida tähendab, et kui maratoonar on lõpetanud distantsi, et noh, et kuidas siis on, eks ole, et kas mõni sugul on lehmitas teie äkki lehmitunud. Pigem on probleem selle, et kogu aeg on tegu sellega, et kurat õtku, et kramp või siia, tähendab, aga noh, targad maratoonarid lõpetavad tavaliselt distantsile. Mina võrdan personaalnäitust maratoonari või maratoni distantsile. Et tehke ära, läbige üks maratoni distants ära, nii-öelda kunstis või ka elus. Ja siis tunnete, et kas oli võhma või ei olnud. Ja kogu lugu tehitati seda ülikooli spordihoonelt, eks ole. Ketast lõikuvõitega lasti. Ateljees oli 35-40 kraadi palavust. Nõretasin igist ja põdesin ja mõtlesin, aeg tiksub. Ja ma olen hulluks tähendab, et ma ei tootsin, et suvi on nagu mõnus tähendab. Ja niimoodi näed, et ma olen suve inimene, ma ei salli üle riideid. Ja siis läks nagu niimoodi sügise poole nagu limpi kokku tähendab, et järjest hullemaks, järjest pimedamaks, järjest mainimaks, järjest vastikumaks elu läks tähendab. Aga ma olen nagu vekki välja käinud tähendab, et midagi teha, tuleb ära teha. Kes see triatloni poiss oli, kes sai seal uus Meremaad, ma ei tea mitte 20 koha küll, aga kõva vend. Ja siis
tema käis Kuku raadios küsiti, et tähendab, et noh, et kuidas sul see asja siis niimoodi peas tiksub. Ja siis ta ütles niimoodi, et teda on õpetatud, noh, treener õpetas niimoodi, et tervikul ei saa pähe võtta, et võtta juppideks, väikesteks juppideks, et praegu ma teen seda, siis ma teen seda, siis ma teen seda. Ja noh, ütleme, selle personaaliga on, noh, sama luguga. Ma olen ju ise kasvatanud omal konkurente Maari osakonnas ja niimoodi, et nagu, et neile aetakse natukene niimoodi niisugust jahu ka vähenanud, et Maari komist on midagi erilist ja midagi eriti sotsiaalselt ja niimoodi. Maari komist mõjub hoopis kuskilt kolmandat, neljandat kaudu tähendab. 10 aasta pärast tuleb üks plaks ja üks pilt tuleb ette, et ei ole midagi jäänud, et Maali võist ei ole niisugune loosumite ja lippudega tänava võitlus, vaid on palju, palju rahulikum, sügavam. Mille aegu sain omale korraliku Olympus digikaamera tähendab, et siia ma olin, ma pääsin läbi ja annan penaalistid kaameratega, et ei ole võtta. Kasutan fotograafiat abivahendina, et häda pärastan. Aga niimoodi, et mul on lipu puusa peal ja ma näen mingit varju viltsatamas ja ma pean seda tabama. Pigem ma skännin ise oma partagaali kõva retta peal, ma vaatan ja näen seda asja ära. Pärast sirvitakse paksud fotoalbumile ja inimesele tuleb oma meeldada, mis ta selle pildistas ja mis situatsioonis ta pildistas ja teine kolmas. No see on nagu välisma reisiga, et kelle vähegi kiiats ja tasku plokk on, et väga pildistaga välismaal või joonistaga. Täna on vaatajad Venetsias, Pariisis, New Yorkis, igal pool skitseerida täna vaatajad. Linna vaatajad. Üln poemat, omog päev, üln talo. See tekli paar. Jacques Prévert, omog portrete, üln valo. Sünku on tõlge, kuidas portreteerida lindu. Tout d'abord, il faut choisir ton forêt un bel arbre. Kõigepealt metsas valima hästi ilusa puu. Dans cet arbre, toi être les belles branches. Sellel puul peab olema ilusa oksa. Ensuite, järgmiselt, il faut cacher ton forêt pour attendre qu'il voit un oiseau sur une branche de cet arbre. Peab minema metsa varjuma, et oodata, tuleks üks lind selle puu oksa peale. Ensuite, quand un oiseau est volé sur cette branche, il faut toujours attendre. Quand il va chanter. Peab kogu aeg, kui on see lind oksa peale istunud, peab kogu aeg ootama, et millal hakkab lauluma. Ja seda peab tihti peale väga kaua aega ootama, millal ta lauluma hakkab. Quand sur la branche de l'arbre l'oiseau ne va pas chanter, c'est une
vēstule ciņa. Mais quand il va chanter, il faut écouter comment il chante. Kui see linda ei hakka laulma, siis see on väga aru märka. Aga kui ta hakkab laulma, see on jällegi nagu hea märka, aga siis ta kuulab, mida ta, kuidas ta laulab ja jälle peab ootama. Alors, siis, quand l'oiseau chante, il faut aller très très doucement et pouvoir essayer de saisir la bulle, la plus belle plume de sa gueule. Siis peab hiilima tema juurde ja peab saama kätte tema saba kõige kaunima suvele. Alors, si vous avez cette plume de cette belle oiseau, vous pouvez signer votre tableau. Kui ta see sulle kätte saanud, selle kõige kaunima linnula samaste, kõige ilusama sule, siis te võite oma töö signeerida. See on täiesti vaba tõlge, mälujärgi tõlge Jacques Prévert. Muidugi palju tegemisi jobune leesi laugile, et temal küll vale kuu otsa valinud. Aga see on valimis reklaam. Mina ükskord pöördusin su poole jalan, tahaks õudsalt meremaali. Mis ma selle sain? Tegime. Ja ma mõtlesin, niisuguse käigu välja, et on, et ta ei ole lihtsalt nagu ludu meri, aga meri on murpäkki teada. Ja vaadake, kui ma siin võtan selle vändaks kinni, mis on väga vändo moodi, et kui ma siit kujundades muidugi, kui ma võtan siit terima, siis ma saan seda merki üles poole lasta ja alla poole lasta. Ja et noh, siit hakkab see asi nihkuma. Teine asja on see, et selle töö nimi võiks olla ka niimoodi, et kustikud tuli pange kusega peale, et läks põõtsisse. Üks mees on siin kustik poletiga ja siin on mingi vana äära mõõvanud. Ma ei mõleta, see on nii vahe. Jaani Kirikul on terve kota võis ülevaga. Noh, need on niimoodi, sa võid mitsamiselt sulle, need on poolki kuule ja täisli kuule, aga siis selle Eesti kujulises korvas on portreed. Need on siis Jumal teab, kes nad kunagi on olnud 13-14 sajandil linnaudanik, üritaja, kuninganna, tavaline pesulaine ja nii edasi. Ja siis ma panin, et nagu niimoodi kokku, seda kriisi võis teha 50 meetrit või edasi. Kus juures ma üritasin panna enda poolt siia Eesti talumehena. Ja siin kõrval on minu näituse kuraator Heeli Kõdila on portreeliselt ja see töö on selle näituse toimumise jaoks või toimumise tõttu, et teoks ainult, et see töö on kiinud ja käinud. Mulle õudselt meeldis vaadata, neid võiks olla palju rohkem. Tõnetas meil niimoodi, et vanad filmid, siis oli selle Donka peal, eks ole, ja kriibitud ja niimoodi. Ja see on vanava, hästi vanava film, kuigi, et see peaks olema teistpidi näenab niimoodi, et selle filmi peal need triibud tulevad, mustandad tulevad palmulata, aga siin on nagu
seda ma siis nagu võtsin, et on ja väga tumme, et kõik on kirjutatud läbi aeg. See on silmaringa. Aga et toit sai kustutab nad maha. Idee tuli kuskil sellest, et ma olin maalia üliõpilastega Hiiumaa praksisel. Ma tulin nüüd toeta. Ja me maalisime just tema kodumaja, Hiiumaa. Aga Hiiumaa, et mul on maja, mitte kolm aken, vaid seitse aken. Ja mitte üks koostaja, vaid kolm koostaja. Ja me siis Tallinna postiülikooli Kreimo kähvatas talle, et see on niisugune kunst, et hea matsida aru. Siis see vahe nii laet mõttes vaikselt omaelt. Ja siis kui ta arvanud, siis ta ütles niimoodi, et silmaringa ikka natuke välja kordub, et käib saavutada. Et sinul ikka on kodumõiste? Lihtsalt jumal, see on lapsemeeste. Me hinkisime ameeriklastele, Euroopa hinkis ju lehilid libeti. Aga noh, kui ma olin teadki vaata, kui ma olen, et mulle on mõtet tõmmetada, et ma nüüd ei saanud peale. Kui vahedal lööd nagu kausi aluse keema, aga siis rahune tööd maha. Kas sa naisakte ka oled teinud? Kõik teavad, et see nagu kõige lõbusam pool, raske kutsumusel. On krokiistuudio kolmapäeviti ja seal käib imene ilus loob vene ranna, kompleksivaba vene ranna, aga ma põnasti joonistan ise ka kaasa ja mul on neid kopii, aga kuna ma näitusega nii seotud olin, et praegu ma joonistan teie olema. Ja mul see atelee on nii nagu askeetlik, tähendab, et nagu ei oska, ma ei tea, mul peaks olema ilus väike õmmakul laud, mille peal on seadetis väga heast painakest ja kuuviljadest ja siis saab tunda, kus ole mingisugune aktiivne täitlik. Me teame, et kõik kunstnikud on pärit Pariisist ja kõik kunstnikud joovad konjakit. Aga sina ütlesid, et sina joovad viskit ka. Kõige odama viski on Scottish Leader. Ja kelle pilt seal peal on? Jah. Kelle pilt on seal peal? Seal on mõnes. Seal on hirve pilt. Ei, see on väga hea vastus. Aga mis sa arvad hirve maalimisest? Mis sa arvad hirve maalida? Tuleb ja tuleb. Tere.
kindlasti on veel olema, aga ma olen maa. Ega ta kaks päeva ja järgmest patsi ei pissi nagu. Tallinn puudub. Tallinn puudub, jah. Ma katsetan, eks ole, et ma ei tea, mis tast välja tuleb, aga selle paski ma olen hästi kihtlik ära maalida. Praegu ma proovisin, et ma teen siia virmulise taha. Ma eesti reisin vahepeal Haapsaluse. Siin üks proovhen, Kalle Istve. Kes minu pilt on nüüd. Ma tegin sellele Tartu võistlikele sõnale ja siis mis me seal ikka olema, kui siin lõunaks saime sinna, siis tuli lõuna vaheaega, läksime etiga, läksime mereaega, mingi üks joonistasi seda, et aga siis ma tulin tagasi ja mõtlesin, et mis ma teen. Aga see nüüd on selline kaval, kavalad kahekäiguline, eks ole, selline kahekäiguline või kolmekäiguline selline värk, et ma maalin see loomade seal. Kui sõnaga tuleb kaks viimit tuleb siia keskele. See on suur väike linnul ja väike tavaline linnul, eks ole, ja ma suuren seda siia reale. Ja see peab 10 valmis olema. Ja läheb Haapsalu, mis parema kultuurikeskus, mis asja oli ka. Ja läheb sinna näitusel välja. Võib juhtuda, et keegi hakkab himustama. Aga kui ei himusta, siis ma kindi, kas sa seda poist mäletad? Poist, kes on viitaja. Oli minu näitse avamisega. Et siis kui ei, siis ma kindi talle sündida selle asjaga. Et ma sõltin asja. Töö nimetus on enda ja olemas, kui töö ise tähendab, et Tchaikovski pink. Noh, on lihtsalt vaja teha. See on tegemise tähtkama. Enda, kui tegema on olnud ja seda on see, et ma jaman selle proporektoriga, et mul on need võimed ju olemas, eks ole. Ma võtan foto kätte ja panen niimoodi üks ühele. Selle viimine nii on siia paika ilmama nii ees, et suvel on ilmani valgud, ma ei tea, graforprojektoriga on. Kas graforprojektoriga on siis lihtsam teha, et sa paned sablooni ette? Ühe kasuga lähendab, jah, et noh, nagu siukest sünnikamist on vähem. Tegutsen, ma hakkan tegida, et on niimoodi, et ma panen ärvil välja. See on õudselt väike see palett, aga on suuremad paletid ka olema, ma kasutan ühte sama palett. Närvid käivad mingis üles järjekorras, mis on nagu, ta võib olla nii, aga ta võib olla naa, et ütleme, olla see toopeg on ühel pool, ma pigistan välja, eks ole, et samal ma räägin, et ma räägin oma üliõpilast ja kogu aega, et neil on no nii jamad juhuslikud, mingid papitükki peale pigistakse värvi välja, et kuule inimene, et kujuta nüüd ette, et sa pead iga kord otsima, kus seal värvi on. See peab nii automaatselt käima, et sa vahepeal silma lukad, sa ei vaatad siia paleti peale ja käib siia maali peale. Aga kus sulle värvi on iga kord juhusliku koha peal, no see on ütleme töövahend ja filosoofia. Et siis otsi tulk aega. Noh, ma tõen paraleeli viiuliga, et viiulil võib panna ju ka tegelikult, et mitte niimoodi nagu keeled on klassikaline hääletud, vaid hoopis teistmoodi, saab ka mängida, aga uutka aega siis võtsid, kus õige toon on. Aga klassikaline, noh, nüüd pildi või foto pealt on ikkagi kunstnikul selline näpp läbi sellise ovaalse. Jah. Seda nüüdkest sa ei kasuta või nüüdkest ei kasuta tõtse? Jah, kahjuks ei kasuta, aga see on päris mugav asi, et on nagu niimoodi, et suupaneet on siin üks ole vahepealt, aga siis on, noh, juba operatiivselt saab kohe nagu, noh, kohe maalida. Kui, noh, need,
hästi on kinni. Et see Vene värk polegi alati kõige halvem, jah? Vene värvi on praegu müüakse Jaapa Kellik, kui õlivärvid on, mulle kuulun, ma ei ole ise Helsingis värvipoes käinud, aga et täiesti vaata, et noh, võistlevad Vene värvidega ja vaata, kui see on korralik tuub on, siit on pealt lugeda, et imitatsioon, ta on niimoodi kokku segatuda, nagu õige tool on, aga see on imitatsioon. Aga see tähendab ka seda, et meie siin kasutame, noh, meil on lääne värvid küll, eks ole, PPO ja prantsuse värvid, aga need on nii-öelda ikkagi, noh, ütleme, teise sordi värvid on väga head, õlivärvid, ma ei tea, kas on Talens, on Hollandi oma, see Prantsuse oma Le Franc, aga juhe kallid on need. Et me kasutame ikka niisugusi, noh, nagu vähe sätsemaid asju parakule. Aga saab välja tellida, kellel on raha, see tellib, mul on tulnud neid värvifirmasid, värvifirma kataloog, see on 301. Kõik on olemas, super asjad, kõik on super pitsid, ei tea, mis asjad. Aga ja kui hinnasid vaatad õuvides, no ammas jääb ka peale, mis te kogu luuga. Kas see... Kui tuleb tööjuhte, ülikooli tuleb, kogu aeg tuleb jälle vaatab, pandemaid tuleb, teen lahti värvikataloog, noh, saab seal värvikataloog ja niimoodi. Mul ei ole vahjuks siin. Kas ülikool sulle ei osta neid? Oi, ei. Ta maksab sulle ainult palka? Jah, jah. See on niimoodi, et no, tänapäeval üliõppis täpselt sama moodi. Ja tihti peale ongi niisugune kurvlik moment, et noh, jääb nagu soov mõtlemist tasandil, et tööalustus on juba kehti ja niimoodi. Ja ma näen, seal ei ole vaja rääkidagi. Üliõppis on värvi katsas. Ta ei ole taha uudi värvi vastu. Aga üks üliõpilane sõidab Cadillaciga, teine Fiatiga. No, ei, seda on küll, jah. Aga ega siis see Cadillac veel temast kunstniku tee? Ei, ei, ei. Seal on niimoodi, jah, ei, seal on rikast inimesed, lapsed ja kõik on jäänud, aga see ei määra muidugi vähetada. Jah, nii ta on. On nii, ütleme, võtame kolmased. Ma kohe näitan, tähendab, see läheb filmida, et on külmkollane ja osoe kollane. Vägivaldaga on minoor, mažoor. Ei saa ju tänapäeva muusikapalas on vist niimoodi, kus nad segami teadud, et osa on mažooris, osa minooris, eks ole. Nii et siin on külmkollane ja soe kollane, see on siis kibukollane. Napoli kollane. Üks hästi põnev toon on Napoli kollane. Ja karu peljeda, siis Karus on küsinud, mis karu peljeda? Ma ütlesin, et Vene karu peljeda. Aha, noh, siis seal on. Ja see on ja siis on üks, mis mulle ei näitu, see on üks maastik. Ja ole kindel. Oi, ma mäletan, see karu peljed oli just 34 ja see maastik. Kas see raha tähendab, et sina saad selle kõik kätte või osa läheb siis vahendajale? Ma ei tea, kuidas temale ei teinud, aga no allakind allakindaks ma ei tea, võib-olla ei lähe üldse, et sulle nagu oksjon on, eks ole. Aga võib-olla tõuseb ka vahesti, eks ole, ja paras ei tea. See on selline määramatu asi täiesti. Siin tuleb, noh, kui ülima viimistuseni tuleb, see ei nagu liiklik. Kas maal tähendab seda, et sa võid lõpmatuseni kihte peale panna ja ära võtta? Ei, Eesti, jah. Aga muidugi ei ole mõtet. Et võid eluaegne kõhja tööd teha, kogu aeg. Ja jäädagi tegema.
Aga kuidas sa suhtud sellise maalimistehnikasse, kus kasutatakse segi läbi votosid, attribuutikaid, kas traat ja kruvisid, vidinaid? Tänapäeval on selle asja nimetus, mis üldse töötakse, hästi, aga ma ikka pean nimetama, et postmoderne kunstisituatsioon, et kunstikud midagi nagu otsivad, aga tihti peale nad ise ka nagu eriti ei tea, mida nad otsivad, aga noh, tähemalt sellise, kes need pulliga, kes te, mis ole ei tea millega pulli pärast. Et see nagu otsingu protsess, jah? Jah, ongi. Ja igas asju, videosid on niimoodi. Ja kummaline on see, mitte kummaline, et jumal tänatud. Noh, minu teedu vasta, et klassikline maalikunst, pitslid, värvide, õli, värvide, lõuendiga ei kao absoluutselt mitte kuskile. Ja vaata, et ta tähtsustub veel isegi rohkem. Kas videoinstallatsioon on ka kunst? No kui ta on kunst, jah. Kui ta ei ole lihtsalt lisandamaks, ole mingi filmiklippa, siis kui ta kannab mingisugust kas või sotsiaalsed mõtted, et jumal teab mida. Aga noh, jah, mind see nagu soome keeles öeldes, et kinosta. Aga seks, porno, naised, selline värk. Mis asi? Seks, porno, naised, selle sidumine kunstiga, jah? Oi, seda ma tehaks. Võta vahet, võta kinni, mis seal vahet. Me käisime Absolus, see on Eva Lokase. Või see ole vii. Vaata, kui see on vanamehel kimu näite, kisse maalida. Tal tuleb päris hästi välja. Aga ikka visa järge kindlusega on. Seal võib ka hakata vaatama, ma kuule papi, mis lahti. Enam ei tule. Ühed ja samad kännuda vahematel aegadel olid üliõppide tulid. Ja palju see tunnitasu on seal modellil? Ja ma olen jälle vastuse võrgunud. Mina olen kassju ja mina teen modelli lehe ära ja minu koht on kogu värk. Ma tean, tõepoolt ma tean. Ega ta midagi ehitis küll ei ole, mida tean. Aga modellil on see ikkagi võimalus ennast kunstis jäädvustada. No jah, kui ta võib õpilastel on poseerinud, seal on palju saab nüüd siin päris kunstil. Aga poseeritakse ju päris kunstnikile ka mitte ainult õppurtel. No päris kunstnikile ütleme siis niimoodi sugil oli üks ja kindel modell tähendab. Ja see on suhtes. Ja et ei ole, et sajad naised läbi käivad, jah? No jah, jah, ja siis jäljad ta tõra lähendab, et ei, et ega ma hammustama jakka lähendab ja niimoodi, et aga mis ma siin niis omale lesi siis uutka aega, noh, ma olen küll sõikene kiht mees, vana mees, tähendab. Sõjaväe, tal oli parmad ära ülmalt ja siis ta oli ilma valve parmast ja käis tähendab, siis ta mõelda aga kopeldas ära. Ja läks ütlevad sellele, noh, ta oli eks ole Erki Maali osa kuna õppe juurde, aga mis tal oli vaja sinna külla minna, tema ateljeesse, et noh, otsib üles selle mehel ja koputab sul ukse taga ja kuuleviga me vägeid, et aeg on kodus küll, jah, ooperi aeg tuleb sealt ja uks läheb lahti ja see mees kunstnik tuleb uksele üle nii ära dekoreerinud ennast, ma ei tea, mis moodi hotelloks või kelleks ja uksele lehmata väga sinama
Mina jah. No siis Raadi pappi sai aru, et kuhtas omale mingit modelli. Et oled sellised ette valmiud. Kuusalmägi hirkel, ma läbin ma olen teise sõbraliku viimisel ära. Ja... Ja siin on väga palju jõudagi. Aga ütle üks veel. No ma võtan... Või ima suurus ütlema, kes on, no ma võtan maadi. Neil on teisi külde külde, minu õppilasi on kunagi seda ja niimoodi, kes tõutsevad. Aga niimoodi mingisse top järgelikult ma kõige oskama. No. Ja tegin meil olnuks ja mõtletame, et tead, et sõpkene värk, et väga hea meelega ma tuleks, aga vaata sõpkene viga on minu sendas, et mul on magu repetitsioon. Et ma räägin midagi ja rahvas küsin, et no mis ta nüüd ütles? Mina ei saa midagi muud öelda, et kohe kõmmas on mustanud torkas. Oh, siin. Et ega midagi ei näinud aus ülesmanis, kui on alati see kõige õige masin jõud. Pihade sünnitamise, laste sünnitamise, et nagu ega eriti ei ole midagi muud tulnud küll. No julm jutt natuke muidugi, aga noh, nii ta on. Kurb värk on see hoopis, kui vananõrgutest naismõistlikule ilma tarkust tohutult täis. Ja see on minu jaoks juba täitsa julmas või võrde liha suretamine. Kuidas sa oma lastega rahul oled nende edasi jõudmisega elus? Väga hästi, jah. Et praegu on... Mari on nüüd seal... Mari läks Hollandisse. Ta pidi ära tulema, et lõpeb ära Eesti tallisel. Aga järsku miski võrgas seal kõrvale sai tuttavaks soomlastega, on soomlasti tallisel. Ja aastaks otsaks eestlased ju ei maksa eriti midagi, aga nüüd soomlased maksavad päris korralik palga, aga eile just eri internetist on ta Mari kirjutas, et õudne kodu igatsus on, et lõpetan poole pealt ära ja tulen kooli tagasi. Noh, kooli tagasi. No ei tea, hea niimoodi võib-olla. Asja tundub. Aga kust see hobuste armastus tuli? Kas see on ka kunstnikust isa geenidest või? Ei tea, see on täiesti müstiline tähendud, et järsku sõbratside kaudu see asi hakkas peale, hakkas siin käima juba kolm, ma ei tea, kus nad olid siin aru. Käisin ette vaatamas ja teda väga hinnatud seda tähendud, et ta nagu koolitab hobused välja isegi tähendud, et üks hobune oli siukene keelisentust nagu jagu tähendab. Ja aga Mari mingidest väga hea võistlus hobuse ja mingil võistlusel paligi võistlus, noh, paligi endine saada. Ja siis oli nagu Mari teel, Mari teel oli see. Aga ikkagi tähendab, noh, nagu on, et ta saab ilma näha. Oh jumal, ta on nii palju käinud juba tähendab Itaalias. Järsku ma valetan, aga kas ta nende soomlastega oli üks kuu aega Itaalias tähendab. Nad käivad ringi oma hobused peale, kõru peale ja sõlkivad lahti. Ei sekku, me ei ole selle nii-öelda, me ei ole selle tegelusega absoluutselt rahul, aga me räägime ainult erikäinud oma vahel, et niisugune natuke võimane või siis teine väljend on printsess Hermetega.
No aga ega vinnijad ei ole ju kunagi, nagu öeldes, nendega ei olnud rahul. Seda küll, jah. Aga kuidas sa Frederikuga rahul oled? Olen, väga. Millega tegeleb? No nüüd see, noh, ikka see sama autofirma, autoelektroonika. Ja nagu ma aru, on, see on, noh, ta on seal lugu käitud, see on väga lugu. Ja aga sinu vanaisa seisus? Mis mõttes on vana vanaisa? No ja kuidas sa tegutsed vanaisana? No, lapsa hoidin. Siin vasti tuleb, nad lähevad kuskile keskel kohva reisule, siis on meie hoida. Kas sa juba uurisid ka, kas ta pliiats peos püsib või ja, pintsel? On küll, et ta on seda sihukest käelist tegevust on. Aga mis ta teeb? Ta lõikab, mis need on, autoajalehed. Sealt lõikab iga, just mootorite pilte, kogu aeg, motika pilte lõikab välja. Jaan, mitu päeva ühe sotlase jaoks läks? Ema, see on nii kümera oli siin. Üks on magus või kaks on magus, üks on soolane. Ega ma olen enn maist. Mida olemas siin? Kõik katsi selle laduda. Siin on loomingud nagu palju ei ole jõudnud siin ja vähem. Jaani on pikem kõne ette valmistatud. Te olete ajalooliselt väga huvitavas kohas, mida näkkame, et seal üle on mingit osta, muinas asuda. Pärast, kes ei usu, läheb vaatama. Me oleme muinas asuda ja siin on viis uudet. Lasta mulle pära, sa oled isegi sampa laua juures. Iga sama. Esimoodi, täna mitte meie, aga kaudselt ikka. Ja siis ma tahtsin seda öelda, tähendab, et niimoodi, et Koduma pääsuke lendab meil, tal on neli poega üleval. Ma tahtsin teha ühe puu. Tõliselt niimoodi, noh, illustratiivselt, eks ole, see pakk on seal püsti. Ma puusin 7 auku, minu arust on 7 haru. Aga see asi ja just ongi ja...